Yankee Kilo en sortie pour quitter. Redécoller de Besançon pour être monté par hashtag 90 840. Delta Charlie reçu, appelé intelligence 140. C'est bien pris, Tango uniforme. Eh bien, vous pouvez poursuivre, appelé en vue de approchant de Dole. Je rappelle en vue de l'approche de Dole, Tango uniforme. Fox Juliette Romeo Yankee Kilo, j'écoute. Savannah, décollage de Lannon, Lima Fox 2521, destination le Drop dans les Vosges, pour monter 3500 pieds, une personne à bord avec 7000. Eh bien, reçu, Yankee Kilo, le transpondeur 3430. 3430, Yankee Kilo. Fox Juliette Romeo Yankee Kilo, vous pouvez me donner votre position? Position, donc je suis dans l'est de Baume-les-Dames, à 2800 pieds. Ça y est, je vous ai trouvé. Alors, je vais vous demander de remettre un transpondeur 3431, s'il vous plaît, 343 unités. 343 unités, Fox Yankee Kilo. Fox Hotel Alpha Papa Oscar, bonjour, transpondeur 3430. Monsieur, je vous écoute pour la suite. Droite verticale des installations, 3000 pieds. Élise Fox Papa Alpha, dernier virage, on est en finale 27, piste dure. Sono Fox Zulu Lima, plein ouest du terrain pour 4 km, la verticale dans 2 minutes, 2005-1025. Épinal Donneville de Fox Mike Bravo en basse pour la 02. Le droit en finale, le point complet. Épinal Donneville du Fox Hotel Oscar en direction de Mircourt, le producteur de Donneville à 2050 pieds. La Donneville de Fox Mike Bravo, finale pour la 02. Étape de base Solno pour la 04. Fabrice, t'es là? Fabrice?
Au tétra. Belle machine, hein. Sur la tête. Être ici, c'est moins lourd. Bonjour Jean-Jacques. Bonjour. Ça va? Ça va, ça va. Salut Jean-Marie. Jacques. Titi qui a fait son atterro. Bravo. Drop Yankee Kilo, décollage 23. Drop, Oscar Bravo, je remonte la piste. Dropt Echo Bravo, je fais un 360 pour aller à votre rencontre, JP. Sur visuel. Je vais prendre le cap 337 Thierry. Ouais, vous êtes là-dessus? Affirme. Affirme. Derrière JP. Ouais, ça y est, j'ai bien décollé, tout va bien. Bravo. Thierry, je prends un cap 337. « 2800 pieds à 1025. C'est un petit virage que je te rattrape, JP. Un virage comment? Vers
la droite, tu fais un 360. Ah, attends, je ralentis si tu veux. Vous avez quoi comme QNH? 1025, j'ai regardé sur le site. Ah, ok. Thierry, je vais me mettre à 2700 pieds à 1025. 2700, 1025. Tu m'entends? Ouais, je t'entends là. Je repasse avec Denieville parce que j'arrive sur le terrain, donc... Ok. La bonne journée à vous les copains. Salut. Bonne journée. Salut, Fox Juliette, Roméo Yankee Kilo, bonjour. Fox Juliette, Roméo Yankee Kilo, bonjour. Ah, bonjour monsieur. Fox Juliette, Roméo Yankee Kilo à Savannah, décollage de Drop pour Nancy SC. Je suis à 2900 pieds avec 1025 et 7000 au transpondeur et en patrouille avec le Fox Oscar Bravo. Fox Yankee Kilo, transpondeur 4710, et vous avez le code du terrain de départ? Lima Fox 8855, le drop. Reçu. Alors c'est du Fox Yankee Kilo, la patrouille Savannah et Pionnier 200. On arrive à verticale 2400 pieds et on fera un report vent arrière suivant la manche à air. Fabrice, le vent est de travers, alors on va poser en 03. Reçu, Yankee Kilo, je suis derrière toi, je te vois, je vais te laisser passer devant. Alors je remonte la piste et je vais faire une intégration vent arrière 03 après avoir passé le séchant. C'est bonjour du Fox Hotel Fox Lima Charlie. Oui, c'est bonjour le Lima Charlie, donc juste pour préciser qu'on démarrait l'activité par an. À Nancy ou à Oslo? À Charlie? Nancy, Yankee Kilo, j'ai fini de remonter la piste et je vais virer derrière ces champs 2300 pieds pour une intégration vent arrière 03. Yankee Kilo, début de vent arrière 03 à Nancy, pour un complet. Je suis suivi du Oscar Bravo, P200.
Nancy, le Yankee Kilo en base 03 pour un complet. Nancy, le Yankee Kilo en finale 03 pour un complet. Vitesse contrôlée, on sortira par vous. Nancy, la piste est dégagée par Bravo, roule Kléber. Bien, Nancy, Oscar Bravo, je m'intègre en base pour la 03 à ma droite. Nancy, Fox Charlie Alpha Delta, bonjour. Nancy, Fox India Delta, le SS28 de Pont-Saint-Vincent, informe du début d'activité à Pont. Bonjour Stéphane. Paramètres météorologiques de Nancy, essai. vent 330 degrés, 4 nœuds. Visibilité instrumentale. Unité 0 km. Température 2, 3. Point de rosée. Unité 5. QNH. Unité 0, 2, 4. QFE 9, 9, 6. QFE seuil piste 0, 3. 9, 9, 8. QFE seuil piste 2. Unité 9, 9, 6. Delta quitte la fréquence, bonne journée, bon vol. Bon vol Stéphane. Box sur Kilo, parking Kléber pour quitter, bonne journée.
de Fox Oscar Bravo, final 03.